Тӗнчери кашни ачан ачалӑхӗ телейлӗ те хаваслӑ пултӑр. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре чылай ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Психолог канашне илме, вӗренӳ ӗҫ ыйтӑвӗсене татса пама халӗ чылай ансатрах. Ку енӗпе ҫемьесене Шупашкарти «Манӑн ҫемье» центрӗ пулӑшать. Улыбается щеночек, зубы на показ. Смотри, зубки ровно как заборчик. Сакӑр ҫулхи Владислав тӗрӗс калаҫма вӗренет. Кашни урока вӑл хаваслӑ кӑмӑлпа ҫӳрет. Мӗншӗн тесен пуплев кӑлтӑкӗсене тӳрлетмелли хӑнӑхтарусем халӗ сенсорлӑ сӗтел пулӑшнипе иртеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисем пулни лайӑх. Ҫак сӗтел пире ачасене аталантарма пулӑшать. Вӗсем ҫӗнӗ пӗлӳсем илеҫҫӗ, интереслӗ заданисем тӑваҫҫӗ. Кӗнекесенчен, теттесенчен ҫак хатӗрсем урӑхларах аталанма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ачасене ҫӗнӗ методсемпе паллаштараҫҫӗ, ҫӗнӗ пӗлӳсем илме пулӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ е ӑмӑрту енӗпе йӗркеленӗ уроксем те интереслӗ иртеҫҫӗ. Ку пӳлӗмре пӗчӗккисен курӑмлӑ сӑнарлӑ тата логикӑллӑ шухӑшлавӗсене малалла аталантараҫҫӗ, сӑмах йышне пуянлатаҫҫӗ. Ачасем социаллӑ центрта хӑйсене телейлӗ туйччӑр тесе пирӗн специалистсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ мероприятисем туса ирттереҫҫӗ. Яланах ачасемшӗн тӑрӑшса вӗсем ҫемьене таврӑнччӑр тесе питӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта ачасем телейлӗ пурӑнса ирттермешкӗн вӗсем валли пӗтӗмпех хатӗр. Центрта йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене пулӑшакан фонд гранчӗпе юсав ӗҫӗсем ирттернӗ те ҫӗнӗ оборудованипе техника туяннӑ. Ачасем тӑхтав вӑхӑтӗнче те ахаль лармаҫҫӗ. Кашнине аталану пӳлӗмӗ илӗртет, тыткӑнлать. Калӑпӑр, психолог пӳлӗмне пӗчӗккисем асамлӑх тӗнчипе танлаштараҫҫӗ. Ку, сӑмахран, каҫхи тӳпе. Вӑл тӗрлӗ тӗссемпе ҫутать. Ӑна алӑпа ҫапла сӑтӑрсассӑн йывӑрлӑхсене манса каятӑн, лӑпланатӑн. Республикӑра ҫемье тӗрекне ҫирӗплетес тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫемьесене укҫа-тенкӗ енчен 74 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле социаллӑ тӳлевсене республикипе 55 пине яхӑн ҫемье илсе тӑрать. Телейлӗ ача телейлӗ ҫемьерен пуҫланать. Республикӑра ачаллӑ ҫемьене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫемье пепкене кӗтнӗ тапхӑртан пуҫласа ҫуралнӑ хыҫҫӑн ача 17 ҫул тултариччен пулӑшать. Ҫемьене пулӑшас енпе республикӑра социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен каласан, манӑн ҫемье центрӗ кӑҫал Шупашкар хулинче уҫӑлнӑ. Ҫак центрта йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫемьесем пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кунта ҫемьесем интернетпа усӑ курса кирлӗ информацие тупма та пултараҫҫӗ. Колл-студире социаллӑ пулӑшӑва мӗнле тивӗҫмеллине е, сӑмахран, ачасене ӑҫта хушма пӗлӳ панине тата ыттине те пӗлме пулать. Медиастудире вара ҫемьесем валли тренингсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем, пултарулӑх ҫыннисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.